Gimana Pak? Ini diremas dulu. Diremes dulu Supaya padat ya tanahnya. supaya padat tanahnya. Baru ditarik ujungnya. Dari ujungnya. Nah, kan dibuka dia. Baru dimasukkan lubang. Nah, baru timbun tanah. Jadi begitu guys, kira-kira cara menanam bibit semangkanya yang baik. Ya Pak Deman? Ya. Hujan gas pokoknya Pak De ya. Gas pokoknya. Semoga berkah. Amin. Amin. Ya Rabbal